mangc nyei Ging-Sou mbuo mangc taux gorngv, a child's first impression of God's love oc. Fu'jueiv nyei duqv buatc daauh nzunc Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo nyei fu'jueiv haih duqv buatc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh mbuo nyei maengc oc, daauh nzunc mbuo nyei hoc dauh. Mbuo mangc nyei Ging-Sou yiem Matv^taai Sou 20 zaang 20 yiemc lorz 21 yiemc, the book of Matthew chapter 20, verse 20 to 21 oc. This is the day this mother are rewarded oc. Ih hnoi longx haic bun taux mbuo nyei baamh gen, especially bun taux mbuo Meiv Guoqv mienh oc. Ih hnoi se longx haic bun taux mbuo maaih norm hnoi, hungh jaa yietc dingc norm hnoi daaih bun mbuo jangx taux yaac hnamv taux mbuo nyei maa nyei en-zingh, ninh nyei hnamv bun taux mbuo, ninh nyei siev bun taux mbuo oc. Ih hnoi se bun mbuo zuqc taux maaih taux mbuo jangx zuqc ninh mbuo nyei hnamv bun taux mbuo. Mbuo yaac oix laengz zingh ninh mbuo. Mbuo dorh ninh mbuo nyanc hnaangx fai mbuo oix zoux haaix nyungc bun ninh mbuo fai oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei bun mbuo duqv yiem jienv yietc norm deic-bung, benx Ziouv Tin-Hungh deic-bung, bun mbuo mv la'kuqv ninh hnamv bun taux mbuo, yaac bun mbuo mv la'kuqv taux mbuo nyei domh mienh nyei hnamv bun taux mbuo, dongh ninh mbuo siev dongh nyungc-nyungc, dongh kouv nyei, weic ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo hnamv mbuo oc, bun mbuo duqv longx. They are rewarded for washing sheets in the middle of the night and the dishes after breakfast, and driving kids to school, and getting lost in their homework oc. Mbuo nyei maa ih hnoi, mbuo hnamv taux mbuo zoux taux fu'jueiv mienh. Ih hnoi mbuo jangx taux mbuo laengz zingh taux ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo zoux longx nyei maa yaac zoux kuv nyei maa. Dongh mbuo benx jienv gu'nguaaz ziangh hoc mbuo zungv bueix njormh, maaih sin jorm fai bueix lungh muonz zanc oc, mbuo zungv mingh longc, yiem jienv loz-hnoi ziangh hoc aqv, mbuo zungv maaih naaiv ผ้าอ้อม fai oc, diaper daaih bei mbuo. Mv baac mbuo zungv maaih suangx fai oc, dimc jienv bun mbuo bueix. Mbuo zungv mingh bungx yiez fai oc, mingh bungx nqaiv fai oc. Mbuo domh mienh yaac mv baac bun mbuo la'hopv mbuo, mv baac bun yiez daaih guoqv zuqc mbuo, bun mbuo haih buv zuqc mbuo oc. Ninh mbuo zungv gunv ndongc haaix nyei hmuangx, m'zing ndongc haaix nyei nyuiz, ninh mbuo jiez sin ndongc haaix nyei nziouv zuqc mingh liangx oc, mingh ndeic. Mv baac ninh mbuo zanc ninh mbuo oix fioux nzengc, tengx mbuo nzoux mbuo, zorqv mbuo nyei suangx nzoux nzengc. Ninh mbuo yaac oix mbenc siangx hnaangx bun mbuo, goux longx mbuo. Ih zanc mbuo yiem naaiv deic-bung seix, yiem wuov deic-bung seix, ninh mbuo zuqc jiez sin nziouv nyei, souv lai hnaangx nziouv nyei bun mbuo fu'jueiv nyanc, bun mbuo horngh doic nyanc. Liuz ninh mbuo zanc cuotv liangx zoux ndeic, mbuo maiv doqc sou fai zoux haaix nyungc fai oc. Ninh gorngv mbuo faix cung, ninh mbuo yaac hnyouv henv, ninh mbuo yaac dorh jienv mbuo mingh doqc sou, mingh kauv horqc dorngh oc. Maaih ziangh hoc ninh mbuo ganh zungv duqv maaih qangx mingh doqc sou kauv horqc dorngh. Ih zanc mbuo fu'jueiv oc, doqc sou, ninh mbuo doqc sou zungv gauh hlang jiex, janx njaaux gauh camv jiex oc, bun njaaux gauh hlang jiex, dungx jiex daaih nyei. Mv baac mbuo zungv haiz maaih hnyouv oix tengx taux ninh mbuo. Mv baac mbuo mangc taux ninh mbuo nyei homework, ninh mbuo nyei fin-saeng bun taux ninh mbuo njaaux taux nyei dorh jienv nzuonx daaih, mbuo zungv mv haih, zungv mv buatc jiex, mbuo zungv hnamv zungv mengh baeqc oc. Mv baac mbuo nyei hnyouv, mbuo oix mingh tengx taux ninh mbuo oc, oix dorh tengx taux ninh mbuo. So mothers are teachers. Mothers are disciplinarian. Mother a clean lady. Mbuo nyei maa, mbuo hnamv taux mbuo buatc taux hnangv nor, ninh mbuo benx taux nyungc. Ninh mbuo mv gunv ninh mbuo mv maaih cong-mengh, mv gunv ninh mbuo mv maaih cong-mengh se mv maaih, ninh mbuo mv duqv mingh kauv horqc dorngh cuotv daaih hlang nyei, mv baac ninh mbuo duqv benx mbuo nyei fin-saeng, njaaux taux mbuo, dorh taux mbuo. Mbuo faix nyei, mbuo hlo jienv daaih, mbuo kauv horqc dorngh, ninh mbuo haih nyei, ninh mbuo njaaux mbuo, ninh mbuo mbuox, ninh mbuo dorh mbuo. Ninh mbuo yaac goux longx mbuo. Maaih ziangh hoc ninh mbuo njaaux nyei waac, ninh mbuo dorh nyei mbuox mbuo nyei waac, mbuo haiz ninh mbuo mv zeiz mbuox mbuo, mv zeiz njaaux mbuo, haiz ninh mbuo kungx hemx mbuo, kungx gorngv mbuo hnangv oc. Ninh mbuo yaac tengx mbuo zoux mbuo nyei nzoux lui-houx nyei mienh. Mbuo fu'jueiv nzuonx daaih lueic mv haih nzoux lui-houx. Mbuo domh mienh buatc mbuo lui-houx la'hopv, an jienv ndau basket buangv nzengc. Mbuo fu'jueiv, mbuo domh mienh, mbuo yaac oix tengx ninh mbuo nzoux ninh mbuo lui-houx, zorqv ninh mbuo houx nzoux nzengc, nzipv jiex bun ninh mbuo, fioux ninh mbuo nyei horngc oc, fioux ninh mbuo nyei horngc. Ninh mbuo duqv horngc, ninh mbuo duqv gen bueix, duqv coux bueix, mbuo zorqv tengx ninh mbuo dimc ninh mbuo nyei coux, fiou ninh mbuo nyei horngc bun ninh mbuo, nzox ninh mbuo nyei lui-houx, nzox ninh mbuo nyei heh, bun ninh mbuo heh nzengc nyei oc. Domh mienh yaac benx personal chef oc. Mbuo nyei maa benx personal chef, mother a gardener, personal chef oc. Mother are also nurses, doctor, psychologist, counselor oc. Mbuo zaah mangc gaax mv deix se mv zeiz oc. Mbuo maaih dauh personal chef longx mv longx aqv. Mbuo nyanc nyei la'hnaangx mbuo caux domh mienh yiem buangv 18 hnyangx, buangv 20 hnyangx mbuo mv cuotv caux ninh mbuo yiem jienv nyei. Mbuo yiem mbuo cuotv seix daaih mbuo domh mienh, mbuo nyei maa naaiv zoux mbuo nyei personal chef, zoux mbuo zouv la'hnaangx nyei mienh. Ninh zouv hnaangx uix mbuo, ninh uix mbuo taux mbuo gox, mbuo ganh dorng jaa, mbuo ganh maaih mbuo nyei jaa, mbuo ganh cuotv maaih mbuo nyei biauv mingh nyungc. Mv maaih deix ziangh hoc mbuo ganh duqv cuotv mbuo ganh mbuo nyei jaa maaih biauv, mv baac maaih ziangh hoc mbuo nyei domh mienh zungv zouv jienv la'hnaangx daaih bun mbuo, dongh ninh jangx taux dongh mbuo ov mbuo faix ziangh hoc mbuo oix nyanc haaix nyungc. Ninh mbuo jangx taux naaiv yaac buatc taux naaiv. Ninh mbuo laav lauh daaih nziaauc nzunc mbuo fai? Ninh mbuo yaac oix mingh zouv deix jauv, zouv deix la'hnaangx, zouv deix ga'naaiv daaih bun mbuo nyanc. Ninh mbuo yaac zuangx benx zuangx lai nyei mienh oc, zoux ndeic nyei mienh. Ninh mbuo maaih haaix nyungc mbuo hiuv duqv mbuo nyanc, ninh mbuo zuangx haaix nyungc bun mbuo nyanc. Haaix nyungc mbuo nyanc daaih kuv, ninh mbuo zuangx haaix nyungc bun mbuo nyanc. Oc, naaiv mbuo maaih maa nyei mienh, mbuo duqv maa mbuo duqv hiuv oc. Mbuo domh mienh mbuo nyei maa yaac fih hnangv nyei, yaac zoux ndie-sai, yaac zoux borng buoz ndie-sai. Mbuo hnamv mangc gaax, maaih ziangh hoc mbuo sin jorm, mbuo ba'juangv, mbuo nyaah mun, mbuo m'nqorngv mun. Maaih mbuo nyei domh mienh, mbuo nyei maa caux mbuo bueix jienv wuov, sortv mbuo nyei sin, caux mbuo bueix mv njormh, caux mbuo diev mun. Maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc nyei jauv, mbuo hoz jienv faaux, hoz jienv faaux, mbuo buangh zuqc nyei jauv mbuo hnamv mv tong, hnamv mv mengh baeqc. Mbuo nyei maa yaac daaih orn mbuo nyei hnyouv, daaih yiem jienv mbuo ga'hlen, daaih orn mbuo, daaih dorh mbuo, bun qaqv mbuo, bun mbuo haih hingh duqv jiex dongh mbuo buangh zuqc nyei fai haaix nyungc gengh borqc zuqc mbuo buangh zuqc nyei maengc fai oc. Mbuo nyei maa yaac haaix zanc yiem jienv wuov. Mother are soft voices are saying, "I love you." And mother are not, are a link to God, a child first impression of God's love. Maa se maaih ziangh hoc mbuo qiemx zuqc mbuo nyei maengc, mbuo buangh zuqc nyei jauv, maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, dongh mbuo haiz mbuo qiemx gorx maaih dauh mienh daaih hnamv mbuo fai, dauh mienh daaih orn mbuo fai oc. Naaiv se mbuo maa. Dongh norm ziangh hoc mbuo haiz mbuo maa gorngv, "Yie hnamv meih nyei oc. Yie hnamv meih. Meih nyei sieqv fai meih nyei dorn oc, meih nyei, yie hnamv meih. Maiv gunv meih buangh zuqc haaix nyungc, meih gunv daaih lorz yie oc." Naaiv mbuo nyei benx zoux maa nyei mienh, mbuo nyei hnamv taux mbuo fu'jueiv naaiv, bun ninh mbuo haih duqv buatc Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo benx Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo sienx Ziouv Yesu, mbuo kaux Ziouv Yesu, mbuo zoux maa nyei, mbuo yaac duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yaac haih duqv bun mbuo nyei hnamv taux mbuo fu'jueiv, Tin-Hungh nyei hnamv taux fu'jueiv, liuz mbuo fu'jueiv yaac haih duqv buatc, yaac haih duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo nyei Ging-Sou ih hnoi hnangv naaiv mbuox mbuo oc, yiem Matv^taai Sou 20 zaang 20 yiemc mingh taux 21 yiemc hnangv naaiv mbuox mbuo. Then the mother of the son of Zebedee came to him with her son, kneeling and asking a certain thing of him. He says to her, "What do you want?" He says to him, "Command that these my two sons may sit one on your right hand and one on your left hand in your kingdoms." Wuov zanc Se^mbe^ndi nyei auv dorh ninh nyei i dauh dorn daaih Yesu wuov, guei njiec baaix tov yietc nyungc. Yesu naaic, Meih oix longc haaix nyungc? Ninh dau, Ziouv aah! Tov meih laengz meih duqv zoux hungh nyei ziangh hoc, oix zuqc bun yie nyei i dauh dorn, yietc dauh zueiz meih nyei mbiaauc maengx, yietc dauh zueiz zaaix maengx. A mother's love bow before her Lord and make this request. When you establish your kingdom, please let my son sit in place of authority and on your right hand and left hand on. Mv dauh maa Ninh buatc taux ninh hnamv taux ninh i dauh dorn. Liuz ninh mingh, ninh nyei Ziouv wuov oc, mbuo nyei Ziouv Yesu, ninh mbuox Ziouv Yesu, Ziouv aac, Ziouv, tov meih bun yie mv deix i dauh dorn duqv zueiz meih nyei mbiaauc maengx bun buoz caux zaaix maengx bun buoz oc, dongh meih duqv zoux hungh gunv nyei ziangh hoc. Mv dauh maa ninh mv gunv, maaih 12 dauh sai-gorx, maaih mienh camv, ninh yaac mv gunv hnyouv aqv. Ninh gauh jienv jiex ninh nyei fu'jueiv hnangv, ninh mv deix i dauh dorn. Weic zuqc ninh hiuv duqv ninh mbuo nyei Ziouv, Ziouv Yesu naaiv, haih duqv zoux hungh gunv mienh. Liuz ninh yaac tov dongh jienv jiex nyei mv deix i norm ตำแหน่ง fai position fai oc, jienv jiex nyei naaiv bun ninh fu'jueiv. Se gorngv mbuo zoux hungh nyei mienh, mbuo zoux hungh nyei mienh naaic, mbuo mangc taux jienv jiex nyei naaic daaih ninh mbuo, mbuo zaaix maengx, dongh ninh mbuo zaaix maengx caux mbiaauc maengx nyei mienh dongh tengx ninh mbuo oc, dongh mv deix naaiv jienv jiex bun ninh mbuo. Liuz mv dauh domh mienh ninh ziouc tov mv deix bun ninh fu'jueiv, bun ninh i dauh dorn, gan Yesu tov oc. There are nothing more important than that, to ensure that your children are a part of the kingdom of God. Maiv maaih hnyouv gauh jienv jiex naaiv aqv. Mbuo zoux maa nyei mienh bun mbuo oix mingh lorz yaac oix zimh, yaac oix tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo nyei fu'jueiv maaih buonc caux jienv ninh zoux ninh nyei gong, ceix ninh nyei guoqv, yiem naaiv baamh gen mingh zoux ninh nyei njang, mingh fu-sux ninh. Maiv maaih hnyouv gauh jienv jiex naaiv bun taux mbuo zoux maa nyei mienh, bun taux mbuo zoux domh mienh nyei mienh. Naaiv se gauh jienv jiex. Being a mother is not easy. Sometimes you are filled with joy and sometimes with sadness. Zoux maa naaiv se mv zeiz lungh hec. Maaih ziangh hoc mbuo yaac maaih njien-youh, yaac maaih a'hneiv yiem mbuo nyei maengc. Yaac maaih ziangh hoc mbuo yaac maaih nzauh, maaih kuonx hnyouv bieqc taux mbuo nyei maengc. Maaih ziangh hoc mbuo nyei fu'jueiv ninh mbuo zoux nyei jauv, ninh mbuo buangh zuqc nyei sic duqv longx, zoux bun mbuo a'hneiv gorx. Maaih ziangh hoc ninh mbuo maaih baengc daaih hoic zuqc ninh mbuo fai oc, sin jorm fai, nyanc hnaangx mv kuv fai, mun zuqc ninh mbuo hnangv dorngx ndorpc mun mingh fai, yaac zoux bun mbuo hnyouv nzauh, yaac kuonx taux mbuo nyei hnyouv. Mbuo yaac caux ninh mbuo bueix mv njormh. Sometimes your children make you so proud, and some other times you can't find enough tissue to dry your tears off. Maaih ziangh hoc mbuo fu'jueiv, ninh mbuo doqc sou longx, ninh mbuo muangx mbuo nyei waac yaac siang-horngh gorx. Mbuo heuc ninh mbuo zoux hnyouv ninh mbuo yaac zoux. Mv baac maaih ziangh hoc ninh mbuo norm hoz ninh mbuo mv muangx mbuo nyei waac, ninh mbuo ei ninh mbuo hnyouv zoux, zoux bun mbuo zungv ninh mbuo deix baav ninh zoux dorngc nyei sic fai ninh zoux dorngc nyei jauv fai, zungv zoux bun mbuo hnyouv mun gorx mbuo mueic liouc njiec. Maaih ziangh hoc mbuo zungv oix maaih zorqv paper towel oc, maaih zorqv sortv zeiv daaih sortv mbuo nyei m'zing mueic, sortv mbuo nyei m'zing. Mv baac mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv deix zeiv naaiv se hnangv nor haih nzengc naaic, siepv haih nzengc mbuo zungv mv hiuv oc. Weic zuqc mbuo buangh nyei mbuo hnyouv mun, mbuo korv-lienh taux ninh mbuo. Mv gunv ninh mbuo norm hoz mv baac ninh mbuo nyei naaic se mbuo nyei mba'nziu, mbuo zoux domh mienh, mbuo zoux maa. Being a mother is not easy, it is difficult. Gengh zoux maa naaiv gengh aqc haic. Mv zeiz gorngv hec. Se gorngv mbuo zoux zoux mbuo maaih jienv sin nor loh, yie yungz duqv fu'jueiv daaih, yie zoux maa mi'aqv. Se mv zeiz hnangv naaiv. O, yie yungz duqv fu'jueiv daaih loh, yie mv zuqc nzauh, mv zuqc maaih haaix nyungc aqv. Ninh mbuo zouv hnaangx uix yie hnangv. Ninh mbuo tengx yie fioux biauv hnangv. Ninh mbuo goux yie hnangv oc. Naaiv mbuo mv zeiz oc, mbuo hnamv dorngc mi'aqv. Se gorngv mbuo zoux duqv zoux maa mienh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih fu'jueiv daaih, mbuo nyei hnyouv mbuo tiuv mi'aqv. Mbuo nzauh aqv, mbuo hnamv aqv, mbuo zoux zuangx ndeic haaix jangv fai zoux zuangx nyungc fai, mbuo nyei fu'jueiv maaih hnaangx nyanc fai maiv hnaangx nyanc fai maaih hlo zuqv maiv hlo zuqv fai oc. Ninh mbuo sin jorm fai mbuo zuqc dorh ninh mbuo fai oc. Ninh mbuo doqc sou mbuo yaac nzauh heix mbuo mv maaih cong-mengh daaih tengx ninh mbuo duqv luoz, dorh jienv hungh nzuonx daaih mbuo, ninh mbuo mv hiuv nyei mbuo zuqc tengx nyei oc. Mbuo nyei hnyouv mbuo tiuv nzengc mi'aqv. The wife of Zebedee gave us a valuable example. She asked earnestly, for her son to be a part of God's kingdom. Mv dauh auv oc, mv dauh maa ninh bun yietc nyungc se longx haic bun mbuo duqv mangc, yaac duqv buatc, yaac haih zuotc. Se ninh longc nzengc ninh hnyouv, ninh mv gunv haaix nyungc, ninh mingh gueic njiec yiem ninh nyei siouv nyei nza'hmien tov ninh siouv, bun ninh i dauh dorn, bun ninh fu'jueiv maaih buonc yiem ninh nyei Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv. Naaiv bun taux mbuo zoux maa mienh longx bun mbuo. Mbuo yaac oix mingh gueic njiec yiem mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dongh wuov dauh Ziouv Yesu naaiv, dongh wuov dauh auv ninh gueic njiec naaiv dauh Ziouv Yesu. Mbuo yaac zoux maa, mbuo yaac zuqc gueic njiec yiem mbuo Ziouv Yesu nza'hmien. Mbuo yaac oix tov mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun mbuo nyei fu'jueiv, m'jangc dorn fai m'sieqv dorn fai, bun ninh mbuo maaih buonc yiem mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv. Se bun ninh mbuo yiem nitv fatv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Maiv gunv ninh mbuo zoux gong yiem norm dorngx, maiv dorh sou yiem norm dorngx, ninh mbuo yiem haaix, yaac bun ninh mbuo mv dungx la'kuqv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Naaiv dauh auv bun zoux nyungc se longx bun mbuo. Mbuo zuqc lorz mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo zuqc tov ninh. Mbuo zuqc mingh gueic yiem ninh nza'hmien mingh tov ninh. Mbuo yaac mv zuqc nyaiv, yaac mv zuqc gamh nziex. We need that same love for our children. Mbuo zuqc maaih norm hnamv bun taux mbuo nyei fu'jueiv, bun mbuo fu'jueiv duqv longx, bun mbuo fu'jueiv duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh mbuo nyei maengc naaiv ziangh hoc. What good is for our children if they are successful, they graduate in high school, college, university, have a good job, making big money, driving good car, and living in a nice big house, a fancy neighborhood, but they don't know God. What good is it if we sit here, we worship God, but our children don't know God? Hnangv haih tengx duqv mbuo, se gorngv mbuo nyei fu'jueiv ninh mbuo kauv horqc dorngh, doqc jopv college, doqc jopv university, ninh mbuo duqv gong zoux longx, duqv nyaanh camv, niouv lutv yaauc, niouv lutv longx, yiem biauv hlo, yiem longx nyei dorngx, yiem longx nyei laangz, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo mv maaih buonc yiem Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv, naaiv maaih haaix nyungc haih longx haih tengx duqv oc? Mbuo zueiz jienv naaiv mbuo zoux leiz-baaix, mbuo baaix mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, mv baac mbuo mv duqv mbuo nyei fu'jueiv caux jienv mbuo maaih buonc yiem mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv, maaih buonc yiem ninh, caux ninh zoux gong, naaiv maaih ga'naaiv mueiz. I hope that in the heart of every mother here this morning, there is a burden to go to the throne of God and pray for your children to be part of God's kingdom. Yie hnamv yie oix, yie tov daux gaux bun mbuo zoux maa nyei mienh. Ih hnoi meih mbuo yaac maaih jorm hnyouv, yaac oix mingh yiem taux meih nyei Ziouv nyei nza'hmien, gueic njiec ninh nza'hmien, daux gaux tov ninh bun meih nyei fu'jueiv mv leih ninh gox, bun meih fu'jueiv maaih buonc yiem ninh nyei guoqv, bun meih fu'jueiv yiem nitv fatv ninh, mv bun haaix nyungc daaih nqaeqv duqv ninh nyei hnamv yiem meih fu'jueiv nyei maengc. Bun mbuo zoux maa mienh mbuo maaih norm hnamv, maaih norm hnyouv bun taux mbuo nyei fu'jueiv, bun mbuo nyorng jienv mingh, gueic jienv mingh taux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nza'hmien mingh. Mother, this is your day. God bless you in it. And there is someone who has never experienced the love of God that is so close to the love of a mother's, that this day will be your days. Norm hnoi Ziouv Tin-Hungh zeix daaih longx haic nyei hnoi, bun mbuo zoux maa nyei mienh, mbuo aengx duqv yiem norm deic-bung, longx haic deic-bung, baaix Ziouv Tin-Hungh nyei, benx Ziouv Tin-Hungh nyei deic-bung. Ziouv Tin-Hungh nyei deic-bung bun mbuo duqv zipv ninh nyei hnamv. Mbuo yaac hiuv duqv hnamv naaic hnyouv, bun mbuo yaac haih bun taux Ziouv Tin-Hungh hnamv bun taux mbuo fu'jueiv. Hnangv nor yiem taux mbuo nyei maengc, maiv gunv mbuo nyei fu'jueiv fai, mbuo nyei guaav fun fai, mbuo muoz-doic nyei fu'jueiv fai, haaix dauh fai oc, ninh mbuo mv duqv zipv yaac mv duqv hiuv Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh mbuo maengc. Tov meih mbuo yaac bun meih mbuo zoux maa nyei norm hnamv, dongh Tin-Hungh meih mbuo duqv hiuv gorngv Tin-Hungh hnamv haic meih mbuo. Liuz mbuo duqv zorqv norm hnamv naaiv bieqc daaih ziangh yiem jienv mbuo nyei hnyouv, zoux maa nyei hnamv yiem mbuo nyei mba'nziu naaiv, yaac bun taux ninh mbuo, bun taux ninh mbuo yaac haih duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv. Bun taux ninh mbuo yaac duqv zipv yaac duqv buatc, o, naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv naaic hnangv nor. May they receive also the first impression of God's love in their life. No matter who it is that God have brought in your life. It may be your nephew, maybe your neighbor's kid, but they never see the love of a mother before. They don't know what the love of God before. But God bring them into your life for a purpose, for a reason. Share your love to them so they may receive the love of God in their life also.